Kardom don morle tu Rohon Bey mixes video YouTube channel on tumha kurwang thu laban kardom je pajariglo don marle tum pini video labang ke Lam Acho long pen Lamchan mate kangsir thuji kopuson ma holai hue puthak charli ponik lo na ili tum pini charli ponik lo na labang ke Sar Soneswar Teron pen ke tokpona hirjir ren plia long pen Lamchan te Lam Acho ili tum lam ponik lo na lapen don marle tum nalu tum sini li YouTube channel subscribe lam te subscribe tino inu pathi donik bomon to dang pang ching lo na pini video ba a hirjir lapui khan lo Apor Klolin Volu Angdi ili Karbi kimi macing matija thekji la toar kimi labang so hirjir long pen ili tum Lam Acho mate Lamchan non charli ponik lo na labang so hirjir long Lam Acho mate Lamchan ke lapusoni khan lo Klolin kang tikuk apor ki emek toxicity mate konani ke dam dia dim tami litum dam tik thi adak ki pudami alam ke lapon lo Klolin mate kang ting apor hut ka thyang atur du vek nangchi litum ke dam adim ka pali je pa mate them tom ason atur akar ke du ilitum long to nangchi sonthot si kumane inut ke thik thia bang phu pa ke thekser ke than thek abang phu donangji mate keja dona bang phu donangji kalite manghu mangram deji non ilitum langdam iglena uwi kimi tum lapuson ang deng sidu iglo lasila uwi kimi tum bhan luti ke me ahina na thu keja pon thek abang phu dopik nangji non marle tum kar beng long long lapuson uwi kimi tum han luti ke me na thu keja pong thega bang phu ing arik pikla sila bang so hirjir long Lam Acho mate Lamchan ke lapusoni khan lo Sar Soneswar Teron pen stami hirjir achu si ke togik lo ton marle to si pini Lamchan mate Lam Acho long pen Lamchan kapa jermi dam thu alam theke na utum halo pansi than ponik check tholo kadoge semi dumai thak me karno